Tiina. Me oleme Eesti Piimandusmuuseumis ja mina loen teile täna raamatut, mille pealkirjaks on Visioon piim. Selle raamatu on kirjutanud Kätlin Vainola ja me saame siit väga palju teada piima kohta. Kuule hästi hoolega. Maandumine. Oli tavaline kevadpäev. Koolilapsed olid koolis ja lasteaialapsed lasteaias. Emad-isad tegid tööd. Kõik olid ametis tähtsate tegemistega ega märganud linna kohal tiirlevat hõbedakarva lapikut asjandust. Kummaline lennuvahend justkui otsis midagi. Korraga jäi masin seisma ja hakkas allapoole laskuma. See juhtus täpselt koolimaja kohal. Õhulaeva uks avanes vaikse sahinaga ja sinised valguskiired sihtisid maad. Kiired ekslesid mõnda aega ringi, leidsid siis õiged kinnituspunktid ja jäid paigale. Ootamatult tekkisid nende vahele väikesed pulgad ja kiired muutusid redeliks. Lennumasina ukse avasse ilmus väike roheline olend. Ta astus redelile ja hakkas kiiresti allapoole laskuma. Õhulaeva ukselt viipasid talle suuremad olendid. Need olid väikese tulnuka ema, isa ja vanaisa. Õhulaeva uks sahises kinni. Tulnukad võtsid istet mugavates tugitoolides suurte ekraanide ees, kuhu ilmus kiri Missioon piim.